Di kapasad nengka na engguniyat ka den. Di ka den nasisita i pagusali ka pan. Kagina aden antu na manga ustad tanu kumentu tig nin, ya ba antu usalli, na upama tig nin kadsambayang ta sa magriba tig nin, usalli fardal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblatin an ada lillahi ta'ala. Tu ba i manga usalli. Na upama ka di den intu kausal na kena antu kadsabapan a di katalima na sambayang. Na muna tig ka upama ka magribi pedsambayangan ka na Allahu Akbar. Subhanakallahumma, batia ka den i du'aul iftitah antu. Di tanu magaga samaya sa bibitialan ta, ugaid a buntal i muna i bitialan ta du kagina da blackboard tanu. Na di kapasad kasi du'aul iftitah antu. Bismillah. Auzu. Pag-auzu ka. Sa kena matanug a auzu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na tu ba, taman sa waladdallin. Na sia sa kapedsambayang, na endaw i kakuan nengka sa tig nengka alhamdulillahi rabbil alamin, na mas pinakamapia i di ka mapedtatalu sa ayatan antu. Katawan nu ngin i kapia nin, aden hadis. Hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, pageletan a kapedtalu nengka sa alhamdulillahi rabbil alamin, na pedsumpanan ka nu Allahu Ta'ala. Tig u Allahu, tig nin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sumpanan ka nu Allahu Ta'ala, na pedsumpa nu Allahu Ta'ala, hamidani abdi. Ika ba, tig nin, Jibril, ka tatap i kapamantu na ulipen ku. Arrahmanir Rahim. Sumpanan ka nu Allahu Ta'ala menem bu. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na langun na tu ba na pageletan antu ba na pedsumpanan ka. Na tu ba i pinakamapia a kapembatia sa Fatiha na ayatan ayat. Dikena sa di kapakit, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Kena sa di kapakay tu, ugaid a mas pinakamapia i pageletan antu, ayatan antu na pageletan-pageletan. Kagina pedsumpanan ka nu Allahu Ta'ala. Na endaw i kapasad intu na tig nin waladdallin. Amin. Tu pan, pag-auzu ka sa malubay, bismillah ka, tu pan na sakeb ka. Na depende den sa leka ngin i pedsakeb. Na sia sa kapedsakeb, na amayka nia kadakelan a mamum nengka i matua, na endaw ka sumakeb sa malendu. Ha? Nia pamili na sakeb, endaw i mababa a sakeb. Ugaid umengka manganguda bun tanan, kasipaten ka uni magaga bun, na kapakay a malendu-lendu bun i sakeb. Na endaw i kapasad, Allahu Akbar, peruku sia sa aleb. Endaw i karuku sia sa aleb, na kaperuku sia sa aleb, kaped pan ba i nia besen. Endaw i kapedsambayang anan, na makruh i pendadalengi i taw a pedsambayang. Endaw den i kinsambayang nengka, pedtindeg ka man i, na mata nengka na lu pakatutuk sa pedsujudan nengka antu. Lu gay i connection nin sa pedsujudan nengka antu. Maitu bun u Allahu Akbar, remuku ka, na entu bun ba i destination na mata nengka antu, pedsujudan nengka antu. Sami Allahu liman hamidah. Tindeg ka man i. Na kapakay i pembalingan i lima, na kapakay a dili? Kapakay. Su kapembalingan sa lima, na da hadis nin. Da hadis nin i sami Allahu liman hamidah, da hadis nin. Ugaid a kapakay a penggalebeken kagina kaped i nan sa kanu pinggalebek u Amirul Mujahidin, si Syekh Salamat Qasim. Allahu yarhamu. Ugaid na nia pinaka-afdal na di den i pembalingan i lima. Ugaid a guman ka, ugaid a nia pagingatan na makasaug i lima man i. Sami Allahu liman hamidah, ibetad nengka den. Kapakay pembalingan, ugaid na sia sa aden hadis nin na di den i pembalingan. Entu ba. Endaw i kapasad nengka intu na sujud ka, Allahu Akbar. Na sia sa kapedsujud, na ipaguna i aleb. Paguna i aleb peguman i, tu pan na ni, tu pan na beneng. Na nia muna i pedsujud, na nia ba i pedsujud a mudsenga. Endaw i kakuan nengka na may. Nia ba i muna pakatanay, tu pan na ni, tu pan na nia den i. Na lekaten nengka muna tu, na nia bun ba i paguna bu lekaten, tu pan i, na nia muna ba i kauli ngali a. Maitu ba i kapedsujud. Na sia kanu kapedsujud, na sia kanu nangalayaman tu, na may pendeket i nia ba i ngelay a. Na di mapakay i pendeket i ngelay a nia. Sia kanu manga nangalayaman tanu na maya a babay i pendeket i ngelay, na maya a mama i penggantungan. Na dala hadis nin intu, ugaid a nia aden hadis nin, na di mapakay i pegkuan ini. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis i Anas bin Malik. Di nu tig nin pendakunas su dua timan a ngelay nu, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa hadis i Anas, sa mana tig nin kapendakunas sa asu tig nin kanu ngelay nin. Na di mapakay. Di mapakay pendeket i, da kambidayan na babay endu mama. Sa kapegkuan na san i penggantungan ini. Penggantungan na entu ba. Katawan nu bun i pembatia nengka Subhana Rabbiyal A'la. Dikena mangkasi ka pedsambayang kena tu, dikena Subhana Rabbiyal A'la ka tig, suba, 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 suba. Entu den ba i mauni nin. Endaw i kena Allahu Akbar. Na batia ka muna sa Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na sia sa kapembatia na mapia bun i pedsusuara na labi i kapia nin i di kapalin i hurup antu. Kemu importante i kapangagi sa tajawid, kena entu na tig nin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Maliki Yaumiddin. Manga maitu ba, na temu ba tu na importante na mangagi taw, kena entu. Upama menem ka di nu menem katawan na di kanu dusa. Lagid na saben-saben na da sabut lun. Ugaid na amayka aden sabut a taw ka di ba nin pendimban na lu ka bandusa sa Allahu Ta'ala. Na entu ba i rukun na sambayang. Bali da den menem i kapasang tahiyat. Na tahiyatul awwal, na nia kinatun na tahiyat ba sa leka. Na namba su Lailatul Mi'raj. Sia nu matun sa hadis sa Lailatul Mi'raj. Guna makauma sinikil u Jibril su Rasul sallallahu alaihi wasallam nakauma lu sia sa Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha na namba i kayu anan na langun na lawan na kayu ba tu lu nu ba matun i ngan nu. Lu ba katun i ngan. Upama ka nia ngan a taw si Kabeg, na mabatia nengka bun sa lawan na kayu a tu si Kabeg. Na upama ka matay i taw na maluluba i tu. Endaw i kaug a kayu ba tu na matay i taw ba antu, entu ba i ngan nin si Kabeg. Na temu ba tu bitianan i ngan, kena tu nia kapamudtau si Pamugun. Na nia makasua taw ba si Pamugun. Taw si Bater. Na tu ba makasua taw si Bater. Temu ba tu bitianan i kapembedtu sa ngala. Na tu ba pakasua tu sa Sidratul Muntaha. Lu ba nataman su Jibril sa Sidratul Muntaha sa 17 lapis langit. Uda sia makauma lu ba, na tig u Jibril, sia aku bun ba mataman tig nin ya Rasulullah. Sia aku bun ba tig nin mataman ka sia aku bun ba tig nin in-authorize u Allahu Ta'ala mataman a manga malaikat. Guna pedtalu su Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Namba i pidtalu nu Allahu Ta'ala. Na sinumpanan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, namba na tig nin, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihina." Na ikipasad u Rasul sallallahu alaihi wasallam itu, nakatindeg su Jibril, ka tig u Jibril, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nia na muna-muna midsaksi su Jibril alaihi salam. Ka nia ba tu kinadtalu ni Jibril sa ashhadu an la ilaha illallah, pedsaksian ku tig nin i da Kadnan a labi pedsimban nia tabia su Allah, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, endu su Rasul sallallahu alaihi wasallam a si Muhammad i sinugu nu Allahu Ta'ala. Su Jibril i muna-muna a ya nin maana na midsaksi. Kagina entu ba i kidsaksi nin na nakauma su Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu pangkatan antu a di den kauma na manga malaikat. Na namba i kinatun na tahiyat ba na. Bali sia sa tahiyat awal, na endaw i katun at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Endaw i kapasad nengka tu, ashhadu an la ilaha illallah. Dikena den ba pedtaku-takun i na. Sa na tu amay a pedtaku-takun pan. Di, kaped sa makabatal sa sambayang i kapakadakel kanggalebek. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tu ba taman i tahiyat awal. Tindeg ka menem tu, taman sa tahiyat akhir, na nia bu kaumanan, na entu bun ba i tahiyat akhir, na nia bu pakauman nu na tig nin, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Endaw i kapasad ashhadu an la ilaha, pedsumpatan ka sa Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udzu bika min fitnatin nari wa adzabin nar, wa fitnatil qabr wa adzabil qabr, wa syarri fitnatil ghina wa syarri fitnatil faqri. Allahumma inni a'udzu bika min syarri fitnatil masihid dajjal. Assalamualaikum, assalamualaikum. Na sia sa kapedsalam, na panganadan tanu bun ba i nia, iganat tanu menem sa kapegkamat antu. Sia sa kapegkamat, katawan nu bun i kapegkamat, kay anan na pedtalu sa tig nin qad qamatis salah. First time anan na kadtalu na pegkamat sa tig nin, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salah. First time ba tu pedtawagen sa tig nin qad qamatis salah. Nia bu pedtawagen santu ba na imam antu. Na kapedtindeg a mamum. Upama ka pedsambayang sa jamaah, pedtindeg ka muna i imam antu. Ka tu ba i muna-muna tinawag antu. Tig nin, Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Ikadua antu qad qamatis salah, kapambedtindeg ka, tu ba i kana ma'mum a kapedtawag. Kagina nia ba inabungan na Islam, na kaunan ta i imam antu. First time antu a qamat, na entu ba i kana imam a ipedtindeg. Ikadua antu, na entu ba i kana ma'mum. Na, okay. Temundeg lun antu sa kapedsalam, sia sa kapedsalam, na endaw i kasalam a imam sa tig nin, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sumalam sa kawanan, na kapansumalam a ma'mum. Sekali kapansalam a ma'mum, amengka sumalam su imam sa biang a tig nin, "Assalamu alaikum," tu pasu lu ka sa kawanan. Katawan nu ngintu ka maitu, inabungan na Islam i kaunan nengka i imam antu. Ka entain i muna sa imam, na pedsambian nu Allahu Ta'ala sa ulu na himar lu sa yaumul qiyamah. Entu ba inabungan na Islam, ya nin mana na kaunan ta i imam antu. Entu ba i rukun na sambayang. Natuntayan. Na insya Allahu Ta'ala, na kena nia ba i kapembatamuy tanu, entu menem ba i sia sa sambayang. Na, ya tanu menem sa sia menem na ukit tu sambayang antu, papat a sambayang, na nakua tanu, ya tanu menem sia sa salat, ngin ba tu, janaiz, tajhizul mayit. Sia tidtalu sa tajhizul mayit, ukit a kapamakaid sa minatay na manga pantak i kambitiala tanu lun. Sia sa minatay, na laqqinu mautakum la ilaha illallah. Minatay anan na pagedungen sa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pidsa bu nia ba kapembatia sa Suratul Yasin na daif hadis. Daif. Ugaid a kena menem langun na daif a da katagan nin. Daif na dipindi kanu timpu nin. Mas pinaka-afdal i laqqinu mautakum la ilaha illallah. Pebpaya anan na nia nu ipedsengalu na la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngin i sabap nin? Kagina papedtidtun nengka i lan antu a pebpaya antu, kagina kena nia nin katuru i maya ngin a kanggula ka nia nin katuru ka pegkapasang lun antu. Entu ba pedtaluan ka sa la ilaha illallah, man qala ma akhiru la ilaha illallah dakhalal jannah. Entain i makadtalu sa la ilaha illallah, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, pakaudep sa surga. Pakaudep sa surga. Katawan nu ngin i kinatun nin ba anan a hadis? Nia nin kinatun lun, su bapa nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib, Abdul Muttalib, na matag da pag-Islam na inikalimu nin su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inikalimu nin. Guna pebpaya si bapa nin a Abdul Muttalib, si bapa nin a Abu Talib. Na tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, edtalu ka bu man, tig nin, bapa, sa la ilaha illallah na saksian ku i makaudep ka sa surga. Uman bun edtalu su Abu Talib sa tig nin, la, na tatawan nu Abu Sufyan bun. Ingat ka den, tig u Abu Sufyan, ka makuyug ka na agama na pakiwatan nengka anan, di endu bu, tig nin, na agama na di menem makapataus su Abu Talib. Abdul Muttalib. Di nin menem makapataus. Uman nin matuntun tig nin, la, na di nin makapataus i la ilaha illallah. Na minatay su bapa nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa da ma-Islam sekanin. Ka uman bun antu sekanin edtalu sa la, na di nin makapataus sa la ilaha illallah. Kagina pedtatawan nu manga pakat nin a manga Yahudi. Na tu ba namba i kinatun na namba a hadis, na man qala ma akhiru la ilaha illallah dakhalal jannah. Entain i makadtalu sa mauli den a benal sa la ilaha illallah, pakaudep sa surga. Na namba i kinatun nin ba anan a hadis. Na tu ba tu minatay na pinaka-afdal i pedtaluan ka sa la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Na nia kapasad nin na bayaran su minatay na pedsukegan nengka i nia ba. Kagina nia kapedsukeg lun antu, dikena menem pembagelan. Amengka embagelan nengka nia makapatay lun i kausanan nengka pegkapatay nin antu, ugaid a pagelen mun kagina nia kapagel lun antu na aren minatay makangangali. Na pagelen ba entu ba. Aren menem minatay makamamata na pagelen ba. Na nia pembatian sa kapapereng sa minatay. Nia bangkay a. Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Allahummaghfir lahu warhamhu ya rabbal alamin. Tu ba i papereng ka sa minatay antu. Amengka nia minatay babay na nia nin menem batia na bismillahi wa ala millati Rasulillah. Warhamha ya rabbal alamin. Entu ba i papereng ka sa minatay antu a babay. Na endaw i kapapereng ka sa minatay antu a babay, na nia pinaka-afdal a enggula nengka a bibiag na pangulain nengka. Katawan nu, sabap pedtegas i minatay na sabap sa bibiag. Sabap sa bibiag. Ilay nu ba i mana na haram i nan, aden simbul nin na uway a uled atawa ka da. Di nengka kasiguru. Na minatay anan na pedsutin pebpipia. Pedsutin pebpipia. Na upama ka pedsutin nengka pebpipia, inunta aden simbul a sabun antu, na ngintu matalima nengka i masuti? Di. Innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Na tu ba tu di aku sumabun sa minatay. Ugaid amengka sabun na sia makaganat sa Middle East, sii sa manga Arab country, na makagaranti ta santu a sabun na da simbul nin a medsik. Utayan. Na nda den i kapaligu lun, na ligu nu minatay, na nda den pembatian na ped. Karna bismillahi wa ala millati Rasulillah. U kena maitu kanu su manga kaukesan tanu, na kena tanu intu pagawa. Kagina ilemu na lukes, ilemu nu manga tua na kena pagawa, ugaid na su pensubla kanu ilemu nilan na pegpupulan. Su da gausen na entu ba i pagumanan. Maya ba, dikena ipagawa i ilemu na matua, ugaid na su da gausen na pagumanan, su simubla na pupupulan. Kagina san tanu ba gimanat, di tanu mauma i kipamagulama, di nami manggula i kipamangagi nin, mana sa embala-bala nia, ya tabia sabap sa ilemu na matua. San ba gimanat i ilemu. Ugaid na pupupulan, nia ba tu ipagawa na langun nu inisapal u Islam na ipagawa den ba intu ba. Nia ba i kapapantakan nia, ipagawa ba intu a galebekan. Ka da den intu sa hukuman na Islam. Bali tu ba. Nia kapasad, na ligu nengka den intu minatay antu, na nia den pinakamapia sa kapaligu sa minatay, na ikaisa na wasiya. Na pidtalu a wasiya na nia bibiag pan i minatay ba antu tigin si kuana ba i makaligu sa laki. Na entu ba i pinakamapia makaligu sa entu ba minatay ba antu. Upama tigin saki matay na saki ligu sa laki. Na entu ba i pinakamapia paligu, entu ba i pinaka-afdal. Temundug ba lu ba, na kaluma nin. Temundug kanu kaluma nin, wata nin. Temundug kanu wata nin, tua nin. Tu pan na maligu na entain. Katawan nu ngin intu, ngin i sabap nin antu ka nia paligu na su wata nin, si kaluma nin, si tua nin? Kagina upama ka aden madtilan nu minatay antu na di den mamburi-buri nu entain. Kagina aden pamatua tabia pemburi-buri nin maya, turen nin na ligu ku si kuana antu maya-maya. Na temu ba antu inabungan na Islam intu mambitiala. Dadi kakua nengka sa kaligu nengka sa minatay, na muna-muna bubui ka ulu nin a. Ulu na minatay anan i bubui ka. Pater ba intu sa luke. Na sia sa minatay a mitegas. Nia mana minatay a manibegkel. Na nia nengka ipaligu lun, tanurin nu, Bismillahi wa ala millati Rasulillah, kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Na namba i ipaligu sa minatay a mitegas. Ibubunu ba nengka insya Allahu Ta'ala na kelemek. Marakel nia kibatalu ku na batalu ku sa bagu pun a. Na insya Allahu Ta'ala na basta magikhlas ka paligu na kelemek i nan. Na nda ni pater nengka tu sa luk nin. Na kena muna nengka paligu pegkumaya ni. Kailangan na pagiwasa mun intu. Na ikapasad lun intu na pangulay ka. Pangulay ka sia sa lawa manga kawanan, sia sa biwang, ai, umpama ka maulay nengka na tu, na tu pan ba a mapakay a papetembengen nengka. Katawan i papetembengen, papagudun. Ugaid na kapapetembeng sa minatay, na kena muna ipeleseken i tian nin a sa pepaliugatan den. Na entu na tu maya gatan tara maya, ka endu makaudu bun a maya. A di menem intu. Ugaid na pendagusen i tian antu kagina nia hikmah lu. Na upama aden pegkiug peliu na endu makaliu. Na pendagusen i tian antu sa maya, petabukan nia sa luke. Na entu pan na pagugasan, entu ba i talu na maya papetembengen. Kapagugas sa minatay, na entu ba tu pembalusan i lima ba ni, katawan nu ngin i hikmah lun? Upama ka aden gapas, na ngin i tabas antu ya nu unung antu na bamber i lima nu ka. Pagabungan ka nia ba ya, kemel ba nia maamin ka intu ya pagugasan nengka antu na mabatal intu ya abdas nengka antu. Pagabungan i di nengka maamin intu ya pagamin antu. Na nia di antu pagamin. Na entu ba i pagugas nengka lun. Kaugasan nengka antu, paguna intu sa baba pagugas, entu pan tu sa pulu. Basta nengka mugas makatelu. Na nia menem bu pembatian sa kapagugas ba antu. Kapapegkumayan ko na tu, na tigin bismillahi wa ala millati Rasulillah. Allahumma tahhirhu waghsilhu bima'il bardi was salji wal barad. Tu ba i batian nengka lun. Ugaid upama ka di nengka den katawan i Allahummaghsilhu antu, na kena den intu nasisita i batian nengka. Ugaid bismillahi wa ala millati Rasulillah. Uman nengka muna tu bubuan na bismillahi wa ala millati Rasulillah. Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Tu ba i papalamanan nu. Upama ka di nengka katawan intu pedsumpat lun antu manga dua. Na ugasi ka, na kapasad nengka mugas, matilak ka den. Sigurado nengka sa maitu matilak ka den. Takir ka. Takiren sa nia kaigan nia biwang a nia. Nia kaigan i katakir i mani. Pembubuan ka sa lu ka penganat sa ulu. Nia nengka menem bubuan na bismillahi wa ala millati Rasulillah. Ghufranaka ya Rahmanu wa ilaikal masir. Ugaid kapakay a di nengka den ipagamung i ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir, amayka di nengka den pelakain. Tapi tu ba i pinaka-afdal na bismillahi wa ala millati Rasulillah, tu ba i pinaka-afdal a di mapitas. Amayka tu ba i kalipatanan nengka ka pakay intu. Kabubuan ka sa makaisa, lului ka, kapembubua beluluan ba, pipia ba ba. Endu katamu sa ay. Pemani ka menem tu sa pedtakir ka menem sa bala. Biwang menem. Na maitu bun ba bismillahi wa ala millati Rasulillah, ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Upama ka di nengka den kaugud i ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir, na nan tu makatelu intu. Patakiren nengka sa maitu sa pambantangan nengka den na nia nin menem pembatian na bismillahi wa ala millati Rasulillah, ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Ugaid amayka di nengka den maugud i ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir na kapakay intu na di den. Kagina entu bu i pinaka-afdal i bismillahi wa ala millati Rasulillah tu. Dari sa maitu i katakir nin, matira ka den. Masigurado den ka den i matira ka den intu ya ig antu, ay kuana, mait antu, pagabdasi ka den. Pagabdasi ka den, sa mana bu ka pagabdas sa bibiag. Ugaid kena umpa pamumugan ka makadi den i ig antu. Ugaid pabunasan bu nia mudsengan endu ngilung a. Pamunasan bu intu ba, tu ba i kapapagabdas sa mait. Na mait, na pepipianan a benal i kapeligu sa mait, kagina lasa momentu a kapapaigu. Sia sa kapapaigu sa mait, na nangalayaman tu na maya telu ka timba bu maya pedtabun, na maya di ipembalingan, na kapakay intu na pedtelenan na manga, ya nin mana na manga adat. Kagina na tu a maya nia hikmah na maya papauman i kapatay. Kapagkapatay tanu rinu ka di nia malangkal. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Aina ma takunu yudrikkumul maut. Apia endaw ka man na matay ka. Matay ka. Na apia pan 10 ka timba, apia pan 10 ka makambabalingan, asal tu bu i kalimpiu na minatay tu, tu ba i pinakamapia. Tu ba i pinakamapia. Ka di na mamantek ka kapagkapatay na kanu sa malitay. Di na mamantek. Kauman i isa san inukur i kinaumbal lun sa umur. Na endaw i kapasad intu, pagabdasi ka den. Ikapagabdas lun na putus ka den. Kapagputus sa minatay, na mama na telu lapis i ipuputus sa minatay a mama. Babay na lima lapis. Katawan nia ba bu kagi ka manga galebekan nia ini. Sia sa kapenggapas sa unung, na su laki lu na inenggay nu Allahu Ta'ala a ukit a kagapas sa unung, na aren kapenggapas sa unung na pedsaliben, tig a matua a taw. Aren kapenggapas sa unung a tinubaw. Aren kapenggapas sa unung a puputusen. Sia sa manga Arab countries, na mailay nu bun tengan naka-abroad sia. Kapeputus sa Arab countries na dikena panguntingan. Peputusen sa telu lapis su mama, babay peputusen sa lima lapis. Da den pidtalu a maya pangumbampe nia manga ligligan, da den ina. Peputusen bu. Na kaped intu sa klasian na ukit a kapegkuana sa minatay antu kapeputus. Na endaw i kapasad intu penggapasan i manga lima ni. Na uman ka bu na tu kebiten i minatay na bismillahi wa ala millati Rasulillah. Mangkas ka tu na putus ka den, kaputus. Kapuputus sa minatay, kapapangalingkakepe. Na maya bun ba man sa buntal kapedsambayang i kapapalingkakepe sa minatay. Dikena maya, kena maya, ka maya ba i. Maya bun ba i kapapangalingkakepe sa minatay. Na umengka putusen nengka den antu sa kapuputus antu, na iunan ka i nia, kuana nia, biwang anan, tu sa iliawa tu ba bu kagi. Iunan ka i biwang antu gumani, bibir antu ya unung antu. Tu pa itundung ka i kawanan antu. Na lasen antu a putus, ina intu ya mana pakatagu bun antu, na pakadsaliumen nengka nia nengka menem bu iuna kawanan antu. Tu sa didalem antu a putus, ina nia nengka ipaguna biwang antu mani, mani kangguan ini. Ugaid umengka tu sa liawa intu ya lasa tu ba bu. Na pakaputus lun, na pakadsaliumen nengka kauna menem i mani ini, kauli mani ini. Ngin i hikmah lun antu, apia pan bungkal nu nani lemebeng, na mapia i kabungkal i sa di makagkua bu. Puntayan. Na sia sa kapelebeng sa minatay na bid'ah i hukuman nin i di bekalen i bia sa minatay anan. Di bekalen i minatay anan sa kalebeng na bid'ah. Na entu ba sia sa mapulun, sia sa langun na ulama sa Saudi Arabia, na entu ba i ifta nian, lekanian na natimuan a kinaifta na bid'ah i hukuman nin i di bekalen su minatay. Pidtabu kanu Islam. Entu ba. Entu ba i nan nia pantag sa kapeligu. Sia sa kapeligu, na kapakay a ligu na babay si kaluma nin a mama. Kapakay menem a ligu nu mama si kaluma nin a babay. Ngintu? Nia bu di kapakay, na amayka maya ba sa kaisa den a taw kena nin mahram, na di man mapakay a ligu nengka sa pangunsami nengka. Ngin i sabap nin? Kagina nan tu na inabungan nu Islam ya den mangguniat. Kagina nia bu kapagkabatal a abdas, Na amayka nakebit nengka i mait a tu, karna enggu niat a ginawa nengka, na tu ba kabatal a mait. Ugaid imposible sa taw marupan-rupan a benal i mama a makebit nin i minatay a babay a makaaren pun uman enggu nana nin. Buneg a remun a taw. Ha, kena bu ba i kabatal a abdas. Kena maitu sa nangalayaman tu paganay a pakagkebita bu sa kapedsambayang i babay endu mama maya pauma magabdas. Amayka da bun sahwa kanu dua kataw ba antu, umengka aden sagipan ka sahwa na seka i pagabdas. Ugaid umengka da bun sahwa, nia pidtalu a sahwa na lilini, ngin a metua sia sa manggiginawa. Na umengka da bun maitu ba na di tu i kakuan i abdas antu. Di entu kabatal. Na endaw i kapasad nin entu, sambayangan su minatay. Kapedsambayang sa minatay na pinaka-afdal a kasambayang sa minatay na nia sumambayang na pamilya nin. Katawan nu ngin i sabap nin? Kagina mas pinaka-sincere i kapangeni nin su Allahu Ta'ala i pamilya nin. Kena bu sa di sincere i sakaisa a taw, ugaid a mas i pamilya nin menem. Wata nin, si kaluma nin, si ama nin, entain san. Na mas tu ba i pinakamapia a magimam sa kasambayang sa minatay. Kasambayang sa minatay na dikena nasisita i pagusali ka pan. Upama ka di nengka katawan i pagusali, na kapagusali. Engka na tu na nia nengka pamadtalu usali, upama ka nia nengka pedsambayangan i mait, nia nengka pamadtalu usali sunnatal zuhri. Na tu malimbang pan. Ugaid a di su karen sangguniat a karen i pedsambayang aku sa mait, sa pat ka takbir, sa salatu fardul kifayah. Hukuman na kapedsambayang sa minatay na fardul kifayah. Nia pidtalu a fardul kifayah, na amayka aden makasambayang a dua kataw, sakataw, pila kataw, di den dusa su sakaisa. Nia ba i hukuman na kapedsambayang sa minatay, kena fardul ain, ka fardul kifayah. Amayka pedsambayang sa minatay na ngguniat ka i pedsambayang ka, Allahu Akbar. Na hadis a nabatia ku na kena nasisita i batian ka su iftitah. Kena nasisita. Di su karen sa auzu a malubay, Fatiha, taman sa waladdallin. Di kapasad a waladdallin, Allahu Akbar. Allahumma salli taman sa innaka Hamidum Majid. Allahu Akbar. Induan ka i minatay a tu, Allahummarhamhu, Allahummaghfir lahu warhamhu ya rabbal alamin. Allahumma akrim nuzulahu. Taman sa kapupusan na dua antu. Allahu Akbar. Tumanin ka sa magan. Nia pidtalu a tumanin na telen ka sa magan. Assalamu alaikum. Sia sa kapedsalam, na upama ka aden mainu a sumambayang a sumalam sia sa kawanan bu na kapakay intu. Di nu intu kemisten ka kapakay intu, ka nanggula bun intu. Kapakay bun i sumalam sa biwang kawanan, kapakay bun i kawanan bu i salaman. Tian daw na kapakay. Langun antu na pinggula nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ugaid a sia bu kanu kina-implement u manga imam. Sia kanu pat kataw a imam i kinapag-ikhtilaf antu ba a manga galebekan. Ugaid a tian daw i pagusalen nengka lu, aden mainu a sumambayang sa minatay kawanan bu i salaman, na di nu kemisten kagina kaped intu sa hadis. Sia bu sa hadis. Aden menem sumalam sa kawanan endu biwang, na di nu kemisten kagina kaped intu sia bu sa Quran. Sia sa hadis. Na entu ba i salatul janaiz. Endaw i kapasad antu, pasad sa maitu salatul janaiz. I lebengan, sia sa kapelebeng, na entu ba i pinakamapia a lemebeng na pamilya nin menem. Ha, endaw i kauman nu san sa lebengan, na timpu kanu ron sa lebengan, endaw i katimpu nu sa lebeng, na di ba aden mambugel na, namba i pegkuan na i pedsukeg ka. Nia tanu ba pembitialan, nia sa kita ba, di tanu mbitialan, isa sa manga makasudan tay, kuan na su manga tua, di tanu entu, ia manga mbitiala. Saiken, nia tanu mbitialan, sia sa kita ba nia. Na entu ba endaw i kapasad u lemebeng, na sia sa minatay, na nia ba kapegkantil ba bid'ah ba i hukuman. Bid'ah. Inu ba sia sa manga Arab countries, da mainu sa kemantil. Da. Bid'ah. Nia bu, upama ka aden lebeng, na paguntulan sa watu ka tanda bu. Bid'ah i nan a kapegkuan anan. Su ped a manga ulama nia nin betadan sa hukuman kanu kapegkantil tig nin haram. Ngintu, kagina kausik. Inikantil nengka ba tu a tiles, kakuletan a tiles ba tu ka inisadaka nengka nia den basi. Entu ba i kinaharam nin lun antu. Entu ba i hukuman a kapegkantil sa lebeng na bid'ah. Ugaid na su ped a ulama na tig nin kapakay bun i kapegkantil sa lebeng asal na su kagingayan nu babay na di nin ba intu kaunan sa kambeg. Nia mana tanda bu, kapakay ba intu, ini kapegkuan na bu den sa palibeten bu sa sumintu bubus, na kapakay intu, okay intu. Ugaid a nia pebiampian a pan na maudep sa bid'ah. Entu ba i papatan a kapapegkaid sa kapelebeng sa minatay. Sia sa kapenggapas sa unung, na katawan nia ba bu a benal kagi intu. Entu sa bitiala tanu antu. Na pepipianan i unung antu, ka apia da pan maledsik a unung antu pepipian. Taw nu ngin i kapepipian antu, apia pan na pesika na maledsik na laru sekanin sa da pan a maledsik. Nia ba i kapepipian antu. Okay. Proceed tanu menem sa ikaisa a maudu. Mangkas-mangkas i kambitiala tanu na. Kena importante, kagina di tanu nia magaga tatbik sa nan antu na pila ka oras sa buka. Kailangan na ipem-blackboard i nan. Kailangan na ipem-blackboard. Okay. Maitu ba sa maitu ba. Maitu ba i kapaligu sa babay, maitu ba i kapaligu sa mama. Kasambian ba i manga damir antu. Na sia tanu menem sa pidtalu a nia a kapagaurat. Kagina entu ba i naka-order antu sa maitu na maya bitiala nin. Makapantag sa nia sa kapagaurat a nia. Kena ku nia kapembitiala ni pagaurat kanu. Dapat na iku sia nagaurat. Aurat a babay na nia bu di aurat sa babay na kemel a lima nin endu bias nin. Nia bu ba. Ka palu na ay na babay na aurat. Suara na babay na aurat. Temu ba antu inisapal i kapangagi na babay. Kagina hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam tig nin, "As-sautul mar'a al-aurah." Suara na babay aurat. Inu ba i, upama ka aden san ba i room, ka aden san ba nangagi a babay na apia bungi pan ba i upama antu. Nia den bun kayu sa ba i ta manisan a bun amengka mapia i pangagi nin. Na temu ba antu, suara na babay na aurat. Na sia sa aurat a mama, na pageletan a sia sa baba na pused endu pun a aleb. Entu menem ba i aurat a mama. Na aurat a babay na entu ba. Temu ba nia aden bun a nia mamenikab. Tanuri nu ka kapenikab na kena paradu i hukuman nin. Kena paradu. Nia mata ba nia kailay. Da kena nin paradu. Kena nin inisugu nu Islam mata ba nia kailay. Mas pinakaafdal i nia kataguba na palu na ay. Katawan nu i palu na ay? Na namba i pinakaaurat sa babay. Temu nasisita sa babay na pemidyas. Katawan nu su Imam Shafi'i, su Imam Shafi'i na 70 i umul nin na na-memorize nin i Qur'an, na 7,000 a hadis i memorize nin. Unan nin mailay i na nia palu na babay, na pur mata ba i tutana. Basi nia ba guna i sabapan i di kapegka-memorize sa manga mama nia sabap sa kapegkailay sa aurat a nia. Na pur mata ba i tutanan. Na nia ba na tanuran tanu kapagaurat a nia, di tanu bun enggeri nia bagran na bun embitiala. Kagina katawan ku i kangatawan nu bun i na. Katawan nu bun i na. Katu pamani manga pia bun a kitetendung. Mana na bun na da pan magaurat sia. Na aurat na nia tanu ba tu kapedtendung, upama sia sa babay. Na pesapengan i buk kebanan. Katawan i buk kebanan. Aden timpu a isa a gay na petatayga su Fatima. Su Fatima na petatayga na lu kanu kaunan nu Ali radhiyallahu anhu. Petatayga sekanin na iminuna lu kanu Ali. Na kambenu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kagina su Rasul sallallahu alaihi wasallam, kailay nin su manga malaikat. Kailay nin i malaikat a nia pedsumagaw kanu bengawan. Bengawan nu walay. Ngin a guna, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka di peludep i manga malaikat a nia. Na inubay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ngin a tig nin ka di ku peludep, tig nin pagidsan kami nakatutung. Na namba sawalu bu ba i na buk u Fatima nakaliu. Tu ba imagine u sawalu bu buk. Nakaliu su buk u Fatima sa sawalu bu. Na di pakatikap peludep su manga malaikat. Katawan nu ngintu ka di pakatikap, katutung su malaikat sa apek kanu kayaw nu kinailay ba tu sawalu buk. Tu ba i kaangin nu sa aurat a na. Na tembu nu gaw na, nia ba ya buk ba nia na, tu ba nia pedsapengan, ka lu sa yaumul qiyamah, timpu a kambuat sa ba'dal maut, na pembaluy ba i nan buntal a uld. Uld ba i pembaluyan nia buk a. Tu ba tu pedsapengan i aurat. Na pedsapengan, kagina tu ba i pembaluyan nin. Na di tanu bun nagero pamintukan i kambitiala tanu, kagina katawan ku i katawan nu bun tanan, katawan ku i di kanu bun pamagaurat, katawan ku i malini kanu sa Islam, ya tidtu-tidtu na Islam ay saren i pusung u anan. Nia ba sipat nin na da na iku sia da tendung. Sia bun sa manga mama nia da bun na iku sia pagaurat, da bun micu ta sia taman nin sa luka bu bun. Katawan ku bun i manga Islam ay sekanu bun, di tanu bun engger ilutan i nia bitiala. Ina ka maitu na magsikan sa mana alas 12 ren, na importante na bitiala tanu antu, na pidsampay du na sawitan tanu kagina ilmu a nia, na nu kaangin sa ilmu a nia na sekami ren ba nia. Sia sa ginawa nami a di kami ren mangagi ka nakapasad kami nu upama. Ugaid a ilmu a nia na di taman. Di taman i nia ilmu a nia. Ya pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa dalem Quran Suratul Luqman, apia pan i badan, tig u Allahu Ta'ala, i pakayukayuan sa dunia a iumbal a pinsil a isulat kanu kataw nu Allahu Ta'ala, Endu sulagat tig nin sia sa dunia i dawat kanu pinsel, i sulat kanu kataw nu Allahu Ta'ala na di pamud taman. Ilmu nu Allahu Ta'ala na di mataw taman i nia. Di mataw i nia taman. Di nia, apia pan manga ulama, manga ped ami, manga doktor i telu sa entero liu na dunia. Pangagi bun silan. Pangagi bun silan. Kagina ilmu a nia na di mataw taman. Wa ma utitum ilma illa qalila. Ilmu a nia na paidu bu pan i ininggay nu Allahu Ta'ala ilmu. Nia nu kalangiw nin ilmu a nia kapaidu nin, upama ka sulagat, sulagat ba antu, na su lagum, ibarat ka pakasaslan tang ka lagum a saku. Lagum a saku ba antu i tumbuk nengka sa lagat na iguman nengka i. Na kimapet bu ba antu sa lagum a intu bu ba i ilmu ba a ininggay nu Allahu Ta'ala. Tembu di dait i pemamasla i nia ilmu a nia kapaidu a benal. Anan tu na tabia, na nia ba i beludupan a kibur na kapagilmu. Amaika di ba i nia makuinta sa mapia na kapagilmu, na nia ba i beludupan a kibur. Ikadua beludupan a kibur na aren bansa nin, atawa ka aren pangkatan na beludup ba i kamamasla. Atawa ka aren kawasa na beludup ba i kamamasla. Na entu ba, na abungan tanu ba intu manga uma a manga nggula, kagina entu ba sa bitiala ku antu, kapagilmu a nia na ilmu a nia na paidu bu benal i nia ininggay nu Allahu Ta'ala. Dikena dait i nia pemamasla tu su Allahu Ta'ala. Dikena ku nia kapembitiala lun i nia, ya aren manga maitu pan manga taw, ugaid na pepetanan tanu kagina Islam na di pangkauma na pimbitiala nin. Tu ka nia pangkawasa. Lamma nasu ma dzukkiru fatahna alaihim abwaba kulli syai'in.